Hi friends, chung tini tre pla ha no joto no aini YouTube channel wo phai kam ya phai ou. So friends, chung thanai video, bangma video no nailai ha, chini Dola Chongpreng sir ni YouTube income, chini Molsoi Production ni YouTube ni income. Hing khe friends, tini khe ang nang no live YouTube channel create khe ma phrung nai. Hing khe bangma brouh no rung le rung ou, hing khe je rung ya rao ni baoh ye ang tini bo video snam nai. Nang rung ya tong sing hing khe bo video no paithaohmo jora nai di, ang tini nang no full process hai khnai nai, brekhe YouTube channel create khe nai mobile phone bai. So friends, hing khe video no paithaohmo jora nai tong di, hing khe channel ta tong khe channel subscribe khe tini bell icon no on khe di di. Ang video upload khe khe no joto ni skang maisong no panda phai di, hing khe chung nailai ni gana YouTube channel create khe mani process mobile phone bai. So let's start the video. So guys, first of all, YouTube channel create khe ma panda poila tma nang nai hing khe poila khe nang nini email. So friends, joto no mobile phone no email tong ou, but ang sanai nang jodi se YouTube channel open khe nang chu hing khe nang keha fresh email account open khe la di kta khe. Mami hing khe nini YouTube channel lifetime ni baoh ye nung keha fresh email account open khe ye YouTube channel create khe di. So friends, hing khe phai di chung, ang nang no simple step by step sanai, nang bo video no paithaohmo jora sa jrom soi nailai tong di. Hing khe phai di hing khe chung nailai nai poila tma ma khe nai hing khe email open khe pai han, khe email account open khe paimo ni yakgu wo tma khe nai na hing khe chung poila wo khe thanai YouTube application no. YouTube application no thanng di. YouTube application thanng ye jang side bai khe nai di, yagra side bai, right side bai top corner wo nai di. Hing khe chung aro touch khe nai. Right corner wo touch khe hing khe bodei khe nini ro email phai nai. Sorry. Bodei khe nini sahka wo email phai nai, nini joto suh email tongmo, hing khe nung ro wo touch khe di. Ro touch khe hing khe nini bodei khe gbangma nini joto suh mobile phone wo email tongmo abo nang ro wo phai thanai. Hing khe friends, nai di ro wo nang mtui email bai nung nini YouTube channel create khe chu abo email no nung ro wo select khe di. For example, ang nang no keha phnuh nai. For example, nini ro wo tini khe phnuh cha. For example, ang bono khe phnuh nai. Nini email bo ong ha kau ni kau. Hing khe ang bono select khe nai. Nung je email bai YouTube channel create khe chu abo email no nung select khe di. Select khe ye, select khe pai khe bodei khe phai nai friends. Simple se, bo kuno tough ong ya. Hing khe uchih ro wo click khe phi di friends, nang email select khe pai hing khe. Email select khe pai hing khe ro phai nai friends. Pai khe nini ro wo your channel wo thanng di. Your channel wo click khe di. Your channel wo click khe pai hing khe nai di friends. Ro wo kma khe nai hing khe, ro wo nai di, nung nini bo mmung phai nai ro poila wo khe. Hing khe nini abo mmung no nung slái nai, YouTube channel ni mmung tma ri nai, nung abo ro wo setup ma khe nai. Abo ni bo tma ma khe nai hing khe friends, abo bo khe nung ro wo nai di, ro wo keha pen ni icon tong ou, kolom ni, nung aro touch khe di. Aro touch khe hing khe friends, bodei khe nini thing yo description, bodei khe nini thing keha interface open ong nai. Friends, hing khe nung ro wo nini picture ri mai ou, ro nini front picture, hing khe ongkla wo nini back picture ri mai ou, hing khe abo ang khnang nang no next process sa khnari nai, aboro brekhe chung ri nai, brekhe chung aboro ro wo sa edit khe ma tong ou, abo chung brekhe brekhe edit ma khe nai, ang nang no next video sa nai, but arpho no to chini YouTube channel se skang tong ni nang ro wa. Hing khe photo le chung yakgu pho ri mai ou friends, hing khe chung photo no yakgu salai nai. Hing khe friends, nai di, bodei khe phai ha hing khe ro nini nai di correction khe ma tong ou. Bo nini mmung ong ya mani, nung email open khe hing khe to poila wo nung name ma ri nai. Hing khe abo name no chung YouTube channel chini je mmung khe nai, abo no chung slái nai. Hing khe nung bo pen icon no click khe di. Ro pen icon no click khe hing khe bodei khe nini phai thanai. Hing khe nung ro wo nini YouTube channel ni mmung kma ting nai. Nung ro wo select khe ye je pho no ting mai ha. Ang for example nang no example ri ye khe nai, Kaubru YouTube channel. YouTube channel. Friends, nai di, bodei khe nung ro wo nini mmung set khe la di, je nung nini YouTube channel mmung tma ri nai, nung ro wo save khe la di. Hing khe ro okay ri di, mmung slái pai hing khe. Okay ri khe nini YouTube channel ni mmung pho change ong ye thanai. Hing khe tre keha khe friends, ro wo description. Nini channel ni tui ye nung tma soinchu ro soi mai ou. Description no nini channel tma no tui ye nung video snam nai, ba nini channel wo tma tma nung brekhe ma jat video snam nai, tma topic no nung snam nai, ba brekhe ma jat nini video wo phai nai nung ro wo nini description no soi mai ou, soi ya khe pho ting mai ou. Arpho soi khe ham nai hing ye ang ma choung ou. Hing khe friends, bodei khe nini channel create ong tha, simple se nai di, chung ro wo asuh tough pho ong ya, easy se. Hing khe friends, abo khe chung uchih back khe phi nai, ro click khe di. Back khe hing khe friends, nai di. Ro nini YouTube channel ni mmung phai tha, Kaubru YouTube channel. Hing khe bodei khe nung pho no nini je YouTube channel mmung nung ringchumo ro wo ri mai ou. Khe bodei khe no nini YouTube channel create ong thanai. Easy se, abo pai khe chung kma khe nai hing khe, tai samo YouTube channel chung chini channel no customize ma khe nai. Customize mane chini channel no chung taohsa kaham khe ma snam nai, professional khe ma snam nai. Aro bo ye chung bo apps ya mani abo khe tre keha bai se chung ma khe nai. Arpho friends, ang nang no bo video ni sing di nini mobile phone bai khe easy step bai khe brekhe YouTube channel open khe nai ang nang no sa khnari ha. Nang bo helpful ong ya hing khe, like, share, comment khe di, bchi ya hing khe comment khe di, hing khe tre help rao nang hing khe nang comment box wo samai ou, ano sungmai ou, ang nang no help khe mani. ang je maimo jora wo nang no help khe nai. So friends, bodei khe no nini easy step bai khe nang mobile phone bai YouTube channel create khe mai ou. So hing khe friends, to tre keha khe tma hing khe, tre keha khe chini videos upload khe nai, videos na nai. Hing khe chini ma application bai chung edit khe nai, tui application se best hing khe ang abo no nang no next video sakhnari nai, brekhe chung videos upload khe nai. Hing khe chini bangma YouTube channel customization tong ou, abo nang no ang next video sakhnari nai, tini jora le asuh no. I hope nang joto no bo video nai ye nini YouTube channel create khe mani rung khna hima chung ou, je rung ya rao le. Hing khe tini jora le asuh no, chung next video malai phi nai. Nang aini channel no subscribe khe tin di, aini next video update ong ha hing khe nang joto no le skang mai sonmo panda wo. So tini jora le asuh no, joto no khakchang. So I hope friends, nang joto no bchi khna bo video no nai ye, brekhe YouTube channel create khe nai. Ang full process sakhnari mon di yo, nang bchi khna hing ye ang ma chung, hing khe nang jodi se doubt tong ha hing khe nang comment box wo comment khe sakhnari di, hing khe nang channel subscribe khe tin di, bodei khe tre buskang video nai mamo panda wo. Hing khe chung next video malai phi nai, tini jora le asuh no, joto no khakchang.